Halo. Pasang awak nomor 87 jo 35 kan? Yo, 87 10. 35 5.000. Ah, lah. Jadi, jadi. Assalamualaikum. Kalua nomor isuak ah. Boli oto, buek oto lo karajo di kampuang kan. Eh, kumolah ka Ibu isuak dah. Daun cibunjung baru kan. Pitih ndak lah ado ni Ibu. Pitih ado sanginek patang, lah bapasang lah nomor kan. Nomor tu yo lai kalua indak. Wah, tagabik-gabik Ibu Rudi dek. Oh, kawan. Oh, kan. Mau, kan? Nya ka pai jua karambia, eh. Tu. Kalau ado urang boli, den ndak. Pitih nak dulu yang pasang nomor. Di samuak ni, ni, awak pasang nomor habis lah, cak. Bara angko pasang nomor urang tu? Tigo lubang lah pasang. Ah, 8 boleh tu 03, tu 20 ya pasang. Oh, nomor nak itu kalua ni. Awak coliak di. 47 2 boleh 87. Itu kalua tu. Itu nomor kalua ni. Eh, berarti masuak mimpi awak patang ciek dah. 87 awak mimpi urang gilo tang kan. Tapi ragu awak ka masang. Itu digolak kawan. 87 urang gilo deh, kawan. Yo kan, itulah awak dek mimpi urang gilo kan. Kau nak silek tu dulu lah. Ah, di nah lah. Nomor kalua deh kau. Iyo, kalau kalua deh kan. Nah, kan dapek lah. Bisa awak manyolongnyo ko. Minta infus deh. Eh, kawan. Ah. Bawa, kawan. Deh, anu dah. Apo botang lai, bawa? Ah, deh. Nomor urang pasang tang. Ah, ente. Labiah ni lah, ado sek-sek lah deh. Nomor urang pasang tu? 87 35. 87 kalua di awak tadi. Yo, yo. Serius? Yo. Awak pasang boleh ni, kawan. Ha, wah, mantap, man. Awak masang tu maleset. Bara pasang tu? Awak pasang 8 boli jo 03 tu 20. Tigo lubang. Eh, alah ya. Mau dapek taruih kan, awak nak tu pernah dapek tu deh. Awak ado rasio awak dah, kawan. Oh, rasio deh. Awak pai tampek dukun, patang ado dukun baru siko. Tu, jam 2 malam deh, disuruah awak pai ka apo? Ka lakang rumah awak. Nah, pai, kalau ado pokat balobuik pas 2 malam deh, bolah lansuang kecek. Yo. Awak bolah. Tu nampak mambayang 8 jo 7, awak pasang dako. Iyo, iyo, iyo. Batanyo ka dukun nyo, nyo lai di siko taruih nyo. Dek, nak tu kawan lah kami kan, cek, iyolah, dek, lah abih-abih kami, kawan. Mambayia lah kinyo. Mambayia, yo, mambayia, pek, mambayia lah kadar yo neh. Iyo. Baru ado neh, dak lo totok neh, baru. Itu bawa turun ni lai. Lah. Nah, nah, kawan lah kami kita. Nak ado nomor yang kalua. Kok lai lah kau kan? Yo. Tapi ambiak anjiang duit kuih lai dah kan? Ambiak aneh. Lah, nyak marukon ni, ya. Bawa rumah. Siko rumah. Siko rumah. Siko tu. Masuaklah lu. Yo, ndak buliah sasamo, masuaklah sorang. Biar lah, masuak lah, aku lah. Kan langsung lu. Assalamualaikum. Tolok dia sorang. Tolok lah dalam dia, kawan. Wah, keluarkan, Lek. Seram untuak tu. Eh, tampek dukun tu yo seram, neh. Eh, lah takantuik mato kau. Ndak boge deh, biaso kalau tampek dukun neh, iyo emang gitu neh. Ndak bisa masuak samo-samo deh. Iyo. Ni untuak seram lah. Ndak ado kan boge tu deh, cie deh. Biaso ndak, makan ndak. Ndak batigo lah, pekin. Ndak bisa deh, siapa. Nyo lah baliak siko, awak pi lam pernah. Kalau nak ado hubungan, nak ado apo hubungan deh. Nah, di, awak masuakkan, Lek. Jadi, santai lah. Eh, kalau untuak ko, nak hubungan, nak ado. Komplit, Lek, lah. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ado a paralu kamari? Ado kawan nak di, Pak. Nyo kan kamari, cek kan. Pitih nan sangenek ni saya di banyak, cek, Pak. Lai bara pitih? 5.000 tu ni, Pak. 5.000? Iyo. Tu awak bawa pitih kenek. Kalau bisa di banyak lah kan. Ah, tunggu satah dulu, deh. Deh, Pak. Kalau bisa pitih 5.000, Pak. Ma pitih? Ko, Pak, pitih 5.000, Pak. Pitih bara? 5.000. 5.000 dah pitih ni, Pak. Ini bono kecek kawan ko, are mah. Eh, iyo mah. Iyo, Pak. Jan kecek-kecek kurang dak? Ndak, Pak. Pulang dulu, Pak. Ongkos. Nah, iyo ko, Pak, ah. Ko ado pitih, Pak, ah. Nah, makasih banyak, Pak, ah. Tarimo kasih, ya. Iyo, Pak. Pak, pulang dulu ya, Pak. Yo, elok-elok mah. Mati aircon ko. Elok lah lamo siko deh. Yo, kawan. Hah? Iyo, 5.000 awak disa di 100 deh. Kawan, nak kecek kawan ko. Bisa lah, iyo deh. Kan? Oh, kau ambiak anjing kenyok, kini lu kan, wak boleh. Masuk dalam, Dek. Awak lai? Iyo. Kawan lai. Kawan, kawan lai. Lah. Tapi hati-hati dalam tu. Wah, dalam. Dukun ni seram montir kan. Eh, awak ndak takuik kalau montir kan. Iyo, aku di posisi ni, awak hati takuik ah. Ini ndak posisi awak, aku ndak posisi ni. Jalan lu. Iyo. Go. Mak. Oi. Iyo pandai Mak malipat gandakan pitih. Lai bara pitih? Pitih lai ado 10.000. 10.000? Iyo, lai bara pitih, Mak? Tunggu tahu tadi. Lai bisa. Lai bisa, tahu. Ado kawan aku nyo kamari kecek, eh. Iyo. Iyo. Ha, banyak pitih. Ka dijadian bara ko? Kok lai bisa, kok 100 atau 150 yo, gai? Oh, jadi. Tolong di. Tengok. Ah, kunyo. Bisa. Ko lai nak pitih mainan, Mak? Lai asli ti, Mak? Caliak lu, ko lai caliak lu. Iyo, Mak. Asli pitih. Santiang, Mak, lah, Mak. Nyo lu sudah lai, ko ado lai, ya. Iyo, tambah ciek lai, Mak. Tambah ciek lai? Iyo. Jan sabuik kurang nak? Ndak, Mak. Iyo, Mak. Ha, ko. Mak. Duo ko deh, Mak. Duo lu bisuak liak mari liak nyo nak bisuak, nak bali acok-acok nah. Ah, tolong sukarela saketek bia berkah pitih tu. Oh, bitu, Mak. Awak agiah lah, Mak, ko saketek, Mak. Bagi duo je, nyo lah banyak dah awak, Mak. Nyo ndak banyak-banyak nah, sukarela. Ko untuak pai buru dah asuak dah. Saketek se lah. Pitih yang kok barai kan. Jadi, Mak, tu pikir ni, Mak, tu, Mak. Sogan, Mak, Mak, adi, Mak. Nah, awak samo-samo manolong. Ah, Mak. Makasih, ya, Mak. Yo, samo-samo. Tuhan berkat lah, Mak. Ah, Mak, apa lu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, kawan. Bisa pitih. Pitih 10.000 ni. Jadi 150. Pak, kawan dek awak lah kecek ka kawan aku. Jadi itu nomor awak ledak tu. Bor banyak dek kawan pado dek awak. Tapi mungkin 100 ni. Pitih bara kawan ke? 5.000. Ni. piti yo, wak piti 10 ribu. Itu satu kulik, Pak. Ko lah dapek lah pasangan nomor di esok lain dah. Dia guru. Dako nak, wak gin piti 50 ko ya, untuak upah nyo kan. Nak umai nyo deh, wak gin piti 5 ribu umai nyo. Ya, iyo, iyo, elok lah, mak dukun, eh. Iyo, mak dukun. Ah, kau masuk lah, kawan. Awak iyo rencana awak ka mapo lo, mantong nan patang saketek. Lah, sik sudah. Ah, di. Elok tak? Assalamualaikum. Tek. Ah. Boleh duduk, Tek? Silakan. Ado paralu mari? Awak ka mintak jimat, cek lai, Tek. Mintak jimat? Yo. Jimat apo lai? Jimat nomor. Nomor. Yang patang lai, Pak, ah? Yang patang lai 500, Tek. Yang 500? Lai. Mantap tu. Ado urang duo urang kamari ko. Tu sia tu, deh? Itu kawan awak meh. Kawan ang? Awak nyuruahnyo kamari. Oh, gitu. Kalau bisa, ka urang kampuang ang gi tahu sadonyo tu, ah. Ah, jadi. Nyo samo jo awak kamari ko meh. Samo jo ang kamari? Iyo. Nyo lah pulang di. Iyo. Ko nomor, barang pasang nomor tu? Ampek angko lah, no, ampek angko lai. Ampek angko lai. Yang patang kan tigo kan? Yo, yang patang lai. Lai dapek katigo? Lai. Ah, tu mangko cik deh kan. Kali picayo ang ado kan? Lai. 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 Oh, takuang baluang sek. Satu. Tolong naikin tu lah. Parang nak padam api kan? Ah, tu. Iyo, Tek. Ah, sialah. Takuik saketek lai. Ah, lah. Ah, bisuak, ado urang mantai kambiang di kampuang sabalah. Piang kin mah. Ambiak darah ka satekong. Tu? Tu ang latak dalam pinggan. Ah, di situ beko ado nomor. Bisa ang coliak situ beko dah. Di tongah-tongah pinggan deh ado Ah, iyo. Bayang nomor. Iyo, ampek angko kan? Iyo. Ah, iyo. Ah, jan salah-salah. Jadi. Ah, lah. Ko ado nan patang saketek tu, ah. Nan patang? Iyo, di nomor patang saketek. Di nomor. Lai banyak? Lai. Tong lah, Cak. Ah, lah, main dah, lah. Lah, awak baliak dulu tu, ah. Ah, jadi makasih, ya. Kok dapek jan lupo mari dak? Ah, jadi, Cak. Wah, tambah angko limo sudah. Jadi, Cak. Kawan. Ah, lebo, ah? Di Mondin awak deh, kawan. Kawan, kawan, masa Oh, tu Mondin, eh. Kok, eh? Iyo, biaso kalau mintak nomor deh, awak di Mondin, eh, taruih awak Mondin, eh, daerah. Oh. Ya, waktu tu bia mampan, eh, meh. Iyo. Itu deh. Pak juo urang tuo doa ni. Tu? Malipat gandakan inyo. Kan banyak biji ado ni. Rancak ni, awak pasang ka nomor sado. Ayo. Won dawak lai duo ciek, eh. Jadi. Iyo. Awak tanah lai lowi lah kawan tu ni. Ayo, banyak biji kayu awak deh. Itu. Rancak ni, dah, iyo. Awak deh. Tu boleh. Tu, awak cari urang nan kamu yang bali Honda lu neh. Ha, siapo ado jua tanah kecek, eh? So? Nyi Un. Ka mambali tanah ka manjua? Mambali tanah. Mambali. Oh, ah, ndak ado awak jua tanah inyo ka. Yo, Mi Un nan di apo ka, di Posobapan. Oh. Tu wak tamui urang lalu nak. Ayo. Mi Un deh. Iyo, pi wak kunci tanah. Ah, jadi itulah. Lah. Lah. Ah, pon piti ko kan. Ah, halo. Dapek tanah patang. Ko ruko ka tambah ka 80 pintu lai, eh. Deh, tu baa deh. Ayo cari lah lu. Mak Miun. Yo. Ko nyo. Ada. Eh, iko meh. Ah. Eh, Amak, kecek Mak, ayo ka bali tanah patang. Iyo. Kawan nak lai ado kan jua tanah. Mau urang, ah? Ko ya. Oh, iyo dah. Tanah. Iyo, Mak. Ado tanah, saloweh-loweh, oh, tanah bara hektar deh. Ndak lah tako deh kan. Oh, lowehnyo. Ah, ndak itu dah nan, awak caliak kikian tanah lu. Ah, jadi nah. Nah. Apo nah? Alah. Mak, iko lah, Mak, ah. Jak puleh, jak di nyong ko, kan iko bateh dia kan. Sampai ka bawah sana. Ado tang aia situ, pakai ciluak. Yo. Ko mau sa buek ruko dah. Ko buek lapangan bola ko sana. Tapi bisa ko den neh. Ko den bisa masin yang kuniang-kuniang dah namo kan? Gelodor. Gelodor. Iyo. Ah, yo, masin gelodor. Yo. Bisa digatong ko tanang. Bisa. Oh, pintu 200 pintu ya, bisa baruko, baruko. Iyo. Dah, ono deh, deh. Ketek neh. Iyo. Tang inyak rumah, be, duit inyak lah. Nah. Ah, di lah, duit lah, lah. Togak metong. Duit lah, suka. Eh. Cubo ancai mak neh. Iko mau tolong di tanah, iko polak meleleh. Tapi lah kecek ka mak tu samo. Masin mah kan? Gelodor. Masin gelodor. Iyo. Ado masin neh. Iyo, ado masin neh. Warna kuniang masin neh, Mak. Bisa. Oh, jok ka mak buek deh, bisa deh, deh. Pado ndak dapek tanah mah, Mak. Iyo. Masalah urang lah banyak, mana mau paruko gini. Betul. Iko tanah iko tambah banyak bi dana deh, neh. Mako banyak bi dana, maupun datang saketek ko deh, neh. Ya, tapi panjang pola kuatan. Ah, ndak itu dah, ya lah, Mas. Bali mak masin gelodor, cek. Lam ni mak bali tanah ko, mak bali mak masin gelodor. Lebo tolong mak mambali tanah ko. Ko 20 juta dulu, aneh. 20 juta tanah bantuak tu, mak deh, solo-lowi tanah meh. 20 juta mak bali mak deh. Ah, itu dah. 50 juta lah. Kalau 50 juta, Mak, ndak awak masih, ndak awak bali, Mak, masin gelodor deh. Iyo, be. Mohon bali tanah, Tek. Ah, iyo. Tu awak bali mak gin piti awak nak. Ah, tu ko 2 minggu sasudah tu, awak bali mak masin tu malah aku rasa. Japulah piti ka rumah awak ko. Agiah lah jadi sek lu lah. Teh iyo ndak agiah lah jadi, baa caro dah. Deh, pakai tando jadi lah tu. Nanti yo. Tando awak, tando mak bali tanah namo ah. Dek bali rokok kami ko, Mak. Gitu 150 lu ndak? 150. Tangguang lu, Mak, oke lah ko ka kami. Ah, ambil lah. Tinggal urang lai, Mak. 700, 950 juta. Iyo. Iyo. Iyo, ngaran itulah. Tu boleh. Biluak ke rumah. Ini ndak? Belum bisa kami kini ke rumah lai ka ado, Mak. Cubo. Awak ka pen cari urang mambali Honda. Lian Mak mambali Honda, Mak. Itu colek ni barang itu. Honda deh, rancak baru Honda tu tahun September. Surek lengkap sado. Honda tu mau bali bore ko, Mak, piti kan. Ah, itu deh, colek Honda kok kurang tolok ko. Ah, jadi ndak yo, oh, deh. Nah, nah lah, colek lah langsung lu, dah lamo nah, konek lah, ya kan. Ah, ko ni Honda deh. Ko Honda, Mak. Honda sehat, Mak. Ko. Dia nak tu deh. Yo, ko Honda. Oh, Honda ni 8 juta dulu kan, eh. 8 juta. Ah, nah itu deh. Bialah 8 juta. Lah banyak rugo 8 juta ko, mewah pi kena copek. Ah, lamo-lamo nah, jadi lu dah. Jadi. Jadi yo, dah jadi stek lu. Ratu lu nah. Ah, bialah. Ah, iyalah. Sauli ori makan tunggu. Deh, beko sanjo aku mamak. Deh. Ha. Deh. Assalamualaikum. Tu, Kak. Oi, yo silakan masuak. Boleh duduk tak? Langsung. Silakan, kawan. Kan buliah batigo ni, nak. Tolong ah, yang surang-surang dalam gua lah, kawan. Mangkik miluak deh. Tapi lah kamari dah ko. Iyo, Mak, itu ya. Kawan aku kan nyo baliak siko ko dah, dak? Ha. Ah, ko kami buek piti ya. Tolong tambah saketek. Oh, ko piti dalam ko? Iyo, ko piti dalam sado deh. Dulu deh. Iko ko nata lo deh ko, Bang. Tak ado, ati awak tar tak. Berarti bara kali lipek piti ko jo den? Duo lah. Lai bara bisa? Nyo tu sesuai permintaan bara kali lipek kan? Duo lah nak bagi awak tu kan. Iyo. Duo lah nak setek nak kau nak. Tigo lah, tigo kan. Tigo lah. Tigo lah tu foya-foya kan. Oh, jatuahnyo. Ha, Pak ngarik-ngariknyo dah. Tigo. Ha, iyo. Iyo, Tek, tigo lah, Tek. Caliak Dudi kok lai bisa. Ha, bisa ampek mah. Iyo, Pak. Iyo lo, Nyang. Lai abih, Nyang? Ndak. Ha? Ndak, Pak. Oh, iyo deh. Ko abih siap ko, tak awak lagi. Honda ko berang ko awak lah. Nyang ngecek ko, gagal ko. Ah, masih kabua gambar lu. Nampak bayangan le. Nyo ampek kan? Iyo, Pak. Tigo ampek. Ampek, ampek, Tek, ampek. Pi tigo ko? Iyo, tigo. Iyo, tigo kan? Iyo, tigo lah, kami batigo ni. Jan banyak-banyak ampek lah. Ko payah kami dek ko. Jadi, Tek. Beko ampek ko cokak-cokak lo. Ha, tunggu dulu. Bako rokok ko dulu. Motor ni. Ha, saketek lai kabua lu. Masih duo baru bisa nah. Duo, nyo tigo kan? Iyo. Ko bara juta sih dalam? 800 tambah 8, 888, Pak. 888. Iyo. Iyo. Jadi, bajadian bara? Jadian tigo kali lipek. Jadian tigo kali lipek. Tigo kali lipek. Iyo, Pak. Kalau salah jimak nanti batal ya. Yo, nyo lah, jan ngecek yo, nyo lah. Sam, paham eh. Caliak dulu deh. Ha, bisa. Tigo ya? Iyo, Pak. Bisa. Ha, lah. Bisuak, yo ko, yo agak lamo, Tek, agak 2 hari ya. Ndak bisa kini ambiak, Tek. Oh, baralu kini? Iyo. Oh, baralu kini. Jan lamo-lamo deh, dak? Iyo. Ah, lah. Beko sore apo mari ko? Sore. Sore. Jadi. Nyo hari kini dak lo bisa, sabab nyo banyak kan. Iyo, dak. Kini ya, buliah pulang dulu, beko sore baliak mari liak. Jadi. Ah, lah. Lah, kon. Lah. Sore beko baliak mari liak, bah. Yo. Jadi, dak. Weh, kawan, lai pasti piti ko deh. Lai, ah, ni. Tapi ni rekod, tapi patang lai ka. Beko taku ko, ko lah pasti ni kan. Yo lah. Lai, kiro banyak kan. Lai. Tanah ko labiah. Lai pasti deh. Lai pasti tu deh. Itu awak cubo lah, picayo je lah. Ndak ko, bongkar suku tu kan. Mandi lah, aku main sorang ni. Salah di preman ko ah. Nah, bitu deh, kawan. Beko lah awak pai mandi deh. Ndak tanang ati aku deh. Iyo. Ndak aku ke. Iyo, banyak yo lo, nak. Iyo. Ado jam bara? Iyo. Iyo, nah, jam 4.30. 4.30. Ni jam bara kecek, eh? Jam 5 kecek. 5. Gontor lewat nonton lah. Duduak lah sekolah. Iyo, pado lari ni kok kan. Lari kok. Jam bara ni kan? Deh, lah lewat lah 5 minik eh. Deh, pelah siliak nah, lah. Mato aku lah takantuak. Ni jam 5 cek ko. Dek, dek, dek. Deh. Mak du ni lah, deh. Deh, basah dulu lah, kawan. Pitih aku, deh. Deh, pasang. Deh. Ni yo ciok, deh. Eh. Kalau sabun aku, deh. Kama carinyo lah, kawan? Itu buah pitih dilihat, deh. Berang apak, deh. Tanah aku lah abih. Deh, basah dulu lah, kawan. Deh. Ni palok aku, deh. Ni bisa hubungi. Tak ado nomor e dek awak deh. Deh, kalau lantik tu nak do leh, nak baliak picak leh deh. Deh, lah kono otak awak deh. Deh, bawa caro leh deh ah. Lem, pacayo lem ka dukun-dukun deh. Abih ti lem.